Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillakuna paykuna kaynata chayakamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan kay redes sociales, plataformas digitales nisqantakama, chaynataq riki con el apoyo de Radio Agricultura en su frecuencia 100.5 y 89.7 FM. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna willakuykuna riki willakuykuna kachkankunan tutapaq achkallaña, pero punta qallariypiqa riki ya rimakuykullakichik taytanchikpa sutinpi hinaspaqa ya puntamanña kay willakuykunata riki aparillasunchik. Kay Aeropuerto Internacional Jorge Chávez wawqillaykuna pallaykuna qayna wata diciembre killapiraq arikunan karqa, hinaspamiki chayta suspendirqaku marzopaqña, abrilpaqña, mayopaqña, kaynata suchuchiptinku, suchuchiptinkuqa manaña nuncapas arikuqpaq hina, pero arinqaku, arinqaku wawqillaykuna pallaykuna. Ña programaykunkuña tumpata mas tupallaykachisun kayta. Ña programaykunkuña kunan ichaqa riki arinankupaq kay 1 de junio wawqillakuna, 1 de junio. Imaynanpitaq mana arirqakuchu qayna wata porque hawanpi ukunpi ariyta munarqaku. Ñuqapas mana qawarirqanichu chaykunata, mana riki rinchikchu, nitaq riqsinchikchu chay instalacionkunata riki aw. Hinaspa riki kachkan ña musuq aeropuerto, musuq infraestructura, musuq campo de aterrizaje, chay punta campo de aterrizajeta suspendiykunqaku nichkanku, chay musuq ña funcionanqa, seguramente allichanqaku riki aw qipa punchawpaq proyecto traykuspanku riki como vía alterna o quizás doble kanqa, imaynata funcionachinqaku mana chaytaqa willawachkanchikraqchu, porque rimay karqa kay musuqmi kanqa internacional y punta kaqñataqmi kanqa nacional nispa, y chay punta terminal terrestre, terminal aeropuertuario chayñataqmi manaña funcionanqañachu paqwaycha, chay punta kaq kunan hinalla chay funcionachkan chayqa manaña funcionanqañachu, chay punkunpas lliwcha wichqakurunqa solamente seguramente algunas oficinas administrativo imapas funcionanqa, pero manaña atención pública, quizá venta de pasajes imakunapas kanqa, no sé, imapia funcionachinqaku porque machu ley, machu infraestructura chay aeropuerto ari riqsinchik, chay aeropuertonta ankapi pawaylaq pawarqanchikmi iskay kimsa kutillataqa, entonces riqsinchik riki hatu hatun infraestructura kachkan riki kay punta aeropuerto, pero chay terminal, terminal chay punta terminal kunan chay musuq terminal astawan mas machullay machu wawqichallaykuna panichallaykuna avión tiyananpaqpa uf avión sayakunanpaq hakuchkan tantollay tanto wawqillaykuna yupachkarqam yaqa 50, pero chaynachu kachkan imaynaya yaparunkupas minusyarachinkupas, pero en fin kay musuq aeropuerto riki na kachkan sumaqllaña wawqillaykuna pallaykuna kay Perú suyunchikta hatunchanqa iskay tiyanayuq, incluso kimsa tiyanayuq, porque aparte kachkan huk auxiliarpis wawqillaykuna pallaykuna, huk auxiliarpis kachkan aparte, chay auxiliarpipis tiyanmanmi, porque qawarqani pruebata riki chay auxiliarpipis, pero es un auxiliar nomás, auxiliar, porque chay huknin chay tiyanan pawanan chaymi suma sumaq pintasqa, suma sumaq señalizasqa riki wawqillaykuna panillaykuna kachkan, entonces kimsa hina kachkan, pero iskaylla qhawasqaqa huknin riki nawaqtanpi kachkantaq riki mana sumaq kasyanapaq hina, pero tiyanmanya avionqa pawanman avionqa. Imaynanpitaq llumpayta qiparirun mana diciembrepichu kay Navidad Año Nuevopaqchu karurqa, otaq imaynanpitaq mana Carnaval o Semana Santapaqchu karurqa, porque sasachakuykuna kasqa wawqillaykuna paykuna. Kay musuq kay punta aeropuertomanqa kanmi taxikuna riq, taxikuna punkunkama apaykusunki, microkunapas punkunkama apaykusunki, en fin, chayna riku wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay musuq aeropuertomanqa karu karuta yaykunki, incluso chaypi kachkan hotel, kachkan restaurante, kachkan tiendas, lliw es una ciudad aeropuerto, wawqi, ciudad aeropuerto. Ciudad aeropuerto chay terminalman yaykuna punkunpim kachkan machullay machu localkuna. Parquinpas, restaurantenpas, hotelninpas lliwcha, pero mana chay terminalpichu, sino chay punkupi rikaw, pero parte de la infraestructura del aeropuerto, pues. Chaka kachkan chay mayu, Rimaq mayu chayta chimpanki, ankamas chay chakamantaqa ña aeropuertoña, chaymantaqa ña controlasqaña. Chakata chimparunki, yaykuykunki chay ukulawman, anchaypiqa ña kachkanña wawqillaykuna pallaykuna, chay servicios, hoteles, restaurantes, parques, áreas recreativos, incluso cines, tiendas, mercado, mamallay mama imaraq pasakuchkan, carro, chay ambulancia purikuchkan wawawyakuspa, waywayakuspa, amapas kaptinmi chayna purin rikaw, creo que son marcha de patrullaje, chaytapas rurankutaqmi. Bien, wawqillaykuna pallaykuna nichkarqanchik riki chayna kay musuq aeropuertoqa total completo. Qunqayta imapas pasakurunqa, hinaptinqa chaypi hotelnin kanqa, chayllapi manaña lluqsimunkiñachu aeropuertomanta, maypiraq hotel, maypiraq maskamunki kaq hawapi rika ukullapiña. Ukupiqa suma sumaq controlasqa, videovigilancia, todo completo, hinaptinqa ma suwamantapas manaña llakikuy kanqañachu chay ukupiqa. Porque nichkanchik chakata pasaykunki, ya chakamantaqa ña aeropuertoña. Hinaptin wawqillaykuna pallaykuna chakapas doble, doble señal, doble vía. Chay chakataqa mana cualquier carroqa pasanmanchu, mana combis, nada. Quizás taxis privados particulares yaykunqa porque estacionamientoyuq kachkan, machu machu estacionamientoyuq, ancha estacionamientota qunqaykusqanchik chaypis kakuchkan. Y parte administrativa paykunapaq sapaq huk lawpi estacionamientonkuqa. Y chay aeropuerto munayllapaqña wawqillayku mana funciona imaynanpi chayta nichkarqanchik aw, porque kaqay nichkanchik chay chakamantaqa manañam cualquier carro chimpanmanñachu, chay chakamantaqa chakata chimpanki huk cuadrata hina, chaymanta chakillawan rinki, claro, chakillawan alayrichalla winaychayuqqa madritanchayuqqa pasawaqyawa chakillawan. Chay cercanpi bajaykuspayki, pero caro, caro ukuta yaykunku wawqillaykuna pallaykuna, caroso. Yaqa hayka cuadratataq yaykuchkanku. A ver, chaka huk cuadra, chaymanta huk cuadra, como 4, 5 cuadras, carosota riki ukukama yaykunki, hinaptinmi chaysi probleman riki, primeramente chaysi riki chay avionniyuqkuna mana munasqachu kay problemata qhawachkanchik, porque kay hukninmanqa punkuchakama chay terminal punkukama hamun taxikuna privadokunapas, hinaptinqa ña chayqa yachanña porque musuq kanqa, atraso kanqa, chaqwa kanqa, y mana nanchikunata chay counter ninku riki chay ninchikunata riqsinqakuchu, chayna harkakusqakuqa, y tenían mucho razón. Chay sasachakuykuna qhawaspas kay aeropuerto nin funcionachisunmi huk transporte público nisqanta. Pero ichaqa chay alayrichalla bultuchayuqkunallapaq. Tinsi chay aeropuerto chay punku lluqsiykamunqa chay muyuriq cuadrakunallapi muyukachanqa chay chakata chimparamuspa, chaysi kutitikranqa, lluqsimunqa, yaykunqa, lluqsimunqa, yaykunqa, chayna riki kanqa especial transporte público, wawqillaykuna pallaykuna, especial aeropuertollapa, aeropuertollapa kanqa, hinaptin chay chay cercanpi bajarunki mayman chayman rispapas, hinaspaqa chay carrota suyaykunki, chaywan yaykunki hasta chay counter nisqankama apaykusunki chaykama. Chaypi bajaykunki, hinaspaqa chayman lluqsimunqa, muyunqa, kaqlla kutiykunqa, muyunqa, kutiykunqa, chayna. Pero sichum achka bultuyuq kanki, bultusapa kanki, hinaspaqa mana chayman qispinkichu, porque manas kanchu equipajipaq chay chay carropi, Manas kanchu equipajipaq, así que solamente bulto ligero. Taxi, taxi, pero nin Cualquier taxiqa mana yaykunqachu. Mallay mama, porque por peligro pues a los robos, secuestros, asaltos, riki. Cualquier taxiqa mana yaykunqachu nichkanku. Controlasqa quizá privadokuna yaykunqa, pero kikinkupa riki, kikinkupa. Hinaptinqa chay sasachakuy kachkan, chaykunatas qhawarisqaku hinaspas riki mana manam nispa riki harkakusqaku chay avionniyuqkuna mana munasqakuchu chay diciembre killapi ariyta ni kay carnavalpaq ni Semana Santapaqpas. Allimantas chay Semana Santa pasaruchun hinaptinña comodakusunchik nispa kunan arinqaku kay 1 de junio nisqanta kay Día del Campesino, chaymantaqa 28 ñamunqa chaymantaqa ya manaña ancha fiestas patronales chaynakunallaña hasta 28 riki, porque Año Nuevo Andino chaypas manami hatun hatun fiestachu, son celebraciones locales focalizados, chayllami wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay sasachakuykuna kachkan ña chay pasajerokuna apaq muyurunña mayninkuna rutan kananta ña riqsirunña. Entonces chay aeropuertoman yaykuy munaspaqa chay cercankamas rinayki chay avenidas principales hinaspa chay cercanpi bajaykunayki chay chaka cercanpi hinaspa chay carroman qispinayki chay carrowan yaykunki ukuman. Es una ciudad aeropuerto, aeropuerto, aeropuerto internacional moderno, moderno de los modernos kay Perú suyunchikpi kakun. Chaynachu kanqa kay aeropuerto internacional kay Cuscopi imaynaya. Chaypas, bueno, chay qhipakunatan chayta rimachkasunchik. Chay kachkan wawqillaykuna, panchallaykuna. Entonces ya 1 de juniotas oficialmente arinqaku, pero ichaqa kay mayo killapi ña qallaykunchikña mayo killata iskay punchawpiña kachkanchik. Entonces chawpi killa mayutas ña ña funcionanqaña. Ña chawpi killa mayutaq ñas funcionanqaña. Ya chaypaqsi ña pre imaninku incluso pruebankuña incluso invitadokunata pruebachirqakuña, pero bueno, son pruebas, pues, pruebas, pruebas, pero wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay nichkan riki aeropuerto Chupilla chay autorizanqa especial taxita y chay taxi yaykunqa chay chay cercantachik muyukachanqa chay taxi riki hinaspa apaykunqa lluqsichimunqa runakunata riki más o menos chaynatachus piensachkanchik. Bueno, está un poco complicado viajar en ese avión, pero yachaykunakama riqsiykunakamalla seguramente wawqillaykuna panillaykuna. Entonces ya más o menos nichkanku riki ya solamente 0.01% pendiente kachkan lliwsi casi 100% kachkan wawqillaykuna obra, infraestructura, equipamiento chay lliw completochaña kachkan kay Aeropuerto Internacional Jorge Chávez moderno infraestructura riki wawqillaykuna chawpipi kay law waklaw tiyana chullalla yaykuna bueno un ya islahina kanqa wawqi islahina chay chay muyuriqninku anchaychakunata faltachkanraq chay muyuriqchankunatas lliw wichqarunku aeropuertomanqa mana huk lawnintaqa atinkichu yaykuyta lliw chay muyuriqninta pirqachkanku wawqillaykuna pallaykuna lliw muyuriqnin pirqasqa kakunqa chay punta aeropuertomanqa chay muyuriqninqa mana pirqasqachu karqa ciertos zonaskunallam. Bueno, kunan imaynaya kanqapas kay kay asunto, pero nichkan riki tráfico total qallakuykunqa ya 1 de juniomanta ya oficialmente chay funcionanqaña wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi nichkanku haykatas unos 7000 pasajeros diarios. 700 pasajeros diarios nima, 700 pasajeros diarios chayna, 700 a 1000 pasajeros diarios chaynatas purinqaku, chaymantas unos 70,000 chayna watapiñachu killapiñachu imaynataq chay, claro, killapichusmi unos 70,000, claro, pues es un mes, ¿no? Ay, chay, chay ciudad aeropuerto wawqillaykuna pallaykuna funcionakuytaña qallakuykunqa riki, ¿ya? Bien, illaqkunapaq, porque ñuqapas yachayta munani, porque cualquier momento avionpi illallaymanmi, porque kunanqa hay pasajes low cost, baratolla, chay especial manachu kan chay carro como Cruz del Sur o Civa, chay cuestakullan pasaje 100, 120, entonces yaqa chaynalla kachkan avionpipas. Chaypiqa tukuy tuta illanki Limaman, Limapiña achikyanki, avionwan pasakun huk horachallapi, huk horacha, 45 minutos, ya estás Lima ya. Chay huchaykusunki yakuchata, chay yakuchata, cafeychatapas imachatapas chayta tomachaykunaykikamalla ña Limapiña ni cuentatapas qukunkichu. Chayarunqa ratucha Limata, arí, riqsinchikmi, yachanchikñam, pawarqanchikñam chay ankawan, fierromanta ankawan, entonces riqsinchik, yachanchikñam. Entonces chay low cost nisqanwanqa quizá costumbraspaq chayllawanñapas viajakuna kanqa, rika, más fácil de que kay hukninmantaqa, porque llapa runa chay low cost nisqallanwan. Imam chay problema low cost chaywanqa rinayki alayrichalla, maki equipaje chayqalla ama llasaqta apanaykichu. Mana, mana, chay joyería chaykunatas mana ancha apakachanaykichu. Ya chay cuestakuqkunata. Kay quizá hukaqninta qamkuna illankichismi yachachichkaykichik, rikaw. Chay low cost nisqanpiqa mana riki kay empresapi hinachu bultosapa, equipasapa, rikaw. Apaytaqa apawaqmi, manam problema kanchu. Llasaqtapas apawaqmi, hasta ima bultotapas apawaqmi, saco sacotapas. Pero ichaqa chay low cost nisqanpiqa cuestakullan sapa kilo, wawqillaykuna, pallaykuna. Llumpa llumpaysi cuestakullan, mana kay empresapi hinachu, mana kay kan encomienda apapakuq carrokuna, rikaw, mana chaypi hina, chaypi baratolla, rikaw, wawqillaykuna, pallaykuna. Chay avionpiqa chay low cost nisqanpiqa cuestakullansi. Mientras chay huknin avión normal chaypis mana llumpaytaqa cuestanchu, chaypiqa normallas, wawqillaykuna, chay low cost nisqanpiqa alayrichalla hawanpi, pachay hawanpi mochilachayqa liviano mochilachayuqllas kanan. Mochilachaykitapas pisanqaraqsi, a ver, pasachkanchu chay pisunta nispa. Pasarun hinaptinqa huk doble, triple, hasta hasta dema demastas pagachisunkiman, wawqillaykuna, hasta pisakuruwaqsi chay viajasqaykitapas. Pero ña rantirunkiña pasajita, ya. Entonces, solamente ligerito hay que viajar en esos aviones low cost, wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces, chay chaypi illa imasunpas huk kaqnin punchawta hinaspaqa riki riqsinanchik, wawqillaykuna, pallaykuna, kaykunata, ya. Chaynata, wawqillaykuna, llakiypaq kay Loreto lawpi, wawqillaykuna, pallaykuna, Loreto lawpi chay buque BAP nisqan kay Amazonas mayupi chocaron, wawqillaykuna, pallaykuna. Chocaron buque BAP nisqan, chay chocaron huk nawan riki contra plataforma fluvial nin, plataformawan, wawqillaykuna, plataforma, o sea, chay buquekuna na chayananwan ya, chay ninchik riki ñuqanchik terminal nispa, terminal o paradero ninchik huk rimaypi, para mana chaynachu sutin riki mayupiqa, mayupiqa sutin riki o yakupiqa sutin riki plataforma, plataforma fluvial chayna riki o terminal marítimo chaynataq riki. Entonces chaywansi chocaron, wawqillaykuna, pallaykuna, kay Manatí sutiyuq riki kay Amazonas mayupi. Hinaptinsi chaypi, wawqillaykuna, pallaykuna, huk wañukuy karun, no, iskay, mana hukllachu, iskay wañukuy karun, hukñataqsi riki chocaron nishupi, no, chaypi riki imay pasarullapas, imaynanpicha wañukullanpas, hukñataqsi mayuman wichiykunman karqa, hinaspa chaypi chinkarullan, wawqillaykuna, iskay wañukuy, huk chinkasqa kachkan nichkanku, chay chinkasqapas seguramente wañu imakunchiki, chay chay ukunmanpas yayku imarun riki, chay plataforma ukunman, y chay chaypi sasa hurqunapas kachkan riki. Chaynata niwachkanchik Marina de Guerra del Perú, wawqichallaykuna, panchallaykuna, kay pasakurun kunan achikyay pachapi nispa niwachkanchik riki. Kay colisión nisqanta chaynata sutin, mana wakpiqa riki choque ninkuchu, sino se llama colisión. Chaynata riki ruwarullan, wawqillaykuna, panichallaykuna. Entonces kunan riki maskachkanku chay chinkaqta, y chaysi riki purisqa haykawanmi 30 tripulante nisqanwan, wawqillaykuna, panillaykuna, 30man chay iskay riki wañukullan y hukñataq chinkarullan. Más willakuy, wawqichallay, panichallay, kayna accidentekunapas kachkantaq riki. Bueno, pasasunchik wak Chileman, aunque kay noticias internacionales, pero ancha ancha sasa llakiy kasqanrayku ya hinata rimarisunchik, paqarinpaq riki masta ampliachkasunchik kaykunata. Imataq pasakun, wawqillaykuna, pallaykuna, paqarin sabadoñami. Imataq pasakun, wawqillaykuna, pallaykuna, Chilepi? Chilepis pachakuyu pasakurun 7.5 grados escala Richter, mamallay mama. Chaynawanqa manachum edificiokunapas llaqtapiqa wichikuyku, pero Chilepiqa pasapayan. Achka kutitañachusmi Chiletaq pasaron, wawqillaykuna, kayna nisyu pachakuyu, Mientras kay ñuqanchik Perutaqa año 1980pi pasarqa kay Ayacuchota, y hayninpan pasaq watapi yaqa 10 watañas pasaron kay Ikata nishu taspiru chayllaraq kachkan nishu nishu pachakuyuqa. Pero nichkanku Limatapas 8 gradosmi pasanqa, 8 gradosmi pasanqa nispa rimay kakuchka haykapi chay 8 grados pasarunqa. Ojalá ama pasallanmanchu wawqillaykuna pallaykuna, haykapiya chay karunqa mana yachakuchkanraqchu rikaw. Pero Chiletam esoqa yaqa sapa watachusmi Chiletaqa pasan kay nishu pachakuyu. Imaynanpitaq kay pachakuyu wawqillaykuna ña ninchikña wawqillaykuna pallaykuna kuti kutirispa kay Pacífico nisqan chay Océano Pacífico nisqan chay muyuriq kachkan riki aw Anillo del Pacífico, chay placa del Anillo Pacífico. Entonces kay Pacífico kay ukun kay lamar qucha ukun chay kachkan huk machullay machu placa, placa del Pacífico, placa continental. Y chay muyuriqninñataq kachkan, por ejemplo, kay ñuqanchik law kachkan placa Nazca. Chaysi riki kay costanchik riki machullay machu uku, karu karu uku riki wawqillaykuna pallaykuna. Karu karu uku. Chaymiki kay machu machu buquekunapas kay Chancayman yaykumuchkan riki. Claro, paya playa patachallan chay cercakunalla riki, pampachalla chaymantaqa mas ukum yaykun, ukullay uku riki wawqillaykuna pallaykuna chay 200 millas más kakuchkan riki. Chay kachkan placa Nazcas, hawa mana hawanakusqachu sino sillanakusqa nisunchik, claro, sillakuchkan kay placa continental kay Pacífico nisqanman kay placa Nazca continental chay sillakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaysi riki chay kuyun ñataq kuyun ñataq suchun suchun hinaptinsi chay pachakuyu wawqillaykuna pallaykuna siempre pasakunqa desde Chilemanta hasta Norteamérica hasta Alaska chaykama riki kay placa continental kachkan siempre taspinqa porque chay siempre suchuchkan suchuchkan sapa punchaw suchuchkan derechita mana musyaychata milímetro milísimamente milímetro ninkuchu chaynachata suchuchkan sapa wata ninku. Hinaptinqa a veces chay nishuchata riki chay suchucharun hinaptin chay qawakun riki kay pachakuyu kasqanta. Chaynaq tarikullachkanchik kay Perú suyu riki lliw muyuriq kay continente americano kay Océano Pacificoman hawaqa y chaynata wak Asia, Asia lawpipi como Japón chaynakuna kachkanchik kay placa continental del Pacífico y chay muyuriqninñataq kachkan anillo de fuego. Entonces chay pisachapi kachkan chay volcankuna riki chaymi nichkanku Japonqa riki volcanllañan kakuchkan cualquier momento Japón chinkarunqa nichkanku. Ñas Japonqa nisunchik yakupa tiyuykusqanña kachkan pero más o menos hayka 10 metrostaña subieron ninchu chay 10 metrostañas hundikuykun wawqillaykuna pallaykuna Japón y muyuriq islakuna. 10 metros, 10 metros altura, alturanta midisunchikqa mana ya linealtachu. Entonces 10 metros ya son regular, pues wawqillaykuna panchallaykuna hayka pisotaq, a ver, 10 metros como 3 pisos, ¿ah? Claro, pues 3 pisos ya chay, hasta más rika, a veces pisotaqa llumpay bajo chayta turaruptinchikqa rika. Bueno, un piso es 2.80, otro piso es otro 2.40, chaypiqa 6, 7 llara, como 3 pisos, sí, como 3 pisos chaynatañas hundikuyku. Y imaynanpi porque kay lliw lamar quchakunas mirachkan porque polo norte, polo sur chaypi tikasqa chay rankachu, kay hielo nin chay rankachu chaysi wawqillaykuna pallaykuna lliw chullukuchkan riki hinaptin chay mirakuchkan kay costanchikkunapas igual lliw kachkanña huk reportaje chaypi nichkanku incluso chaymanta rimarqanchikña kay huk programapi kaqlla chaymanta rimarichkasunchik. Tinsi chay yaku mirachkan manachun Bibliapi qhawarqanchik chay diluvio, gran diluvio lliw hasta último urqutapas tapaykurqa ancha yaku riki ranka churayakuchkan kay polo norte, polo sur nisqanpi hinaptin chay chullumuchkan hinaptinsi riki kay miramuchkan miramuchkan nichkanku riki kay 50 o 100 watapiqa mirarunqa hinaptinsi kay costanchikkunas como Callao nisqan chinkarunqa nichkanku. mamallay mama. Entonces kay pachakuyumanta rimachkarqanchik kay Chilepi kay nishu pasakurun 7.5 grados escala Richter, chaysi 65 kilómetros karu karu ukupi kay imanintaq kay, a ver, a ver, ima llaqta chanincha kaychapi, más o menos profundidad 65 kilómetros karu ukupi rikaw. Pero chayqa manas ancha sasachakuytachu apamun porque nichkanku nitaq chay lamar quchapa kuyuynintapas manataqsa apamunqataqchu porque chayta sutinchanku tsunami o maremoto, maremotowan puntataq rina kaq, kunanqa tsunami. Manas chaypas pasakunqachu porque chaykunas controlasqalla wawqillaykuna pallaykuna kachkan rikaw. Bien, chaykunamanta rimarinchik, maypi nichkarqanchikmi, claro, nichkarqanchik riki kay costa región de Magallanes, extremo sur de Chile, o sea, karu karu uraypi, wawqillaykuna pallaykuna, karu karu uraypi, chay Magallanes nisqanqa riki ya kay continente sudamericano nisqan tukupayninñam, chaypis chay karun. Hinaptinqa wak uraylawpi posiblemente tsunami kaspaqa tumpata lapukachanqa wak continente antártico nisqanta rikaw, Antártida nisqanta posiblemente. Mana kay ñuqanchik Perutaqa afectawasunchu porque karullay karu ura kasqanrayku. Yachanchik Chileqa riki yaqa sinchun hinamiki. Chay hichurchapa sinchun, pitaq hichurchapa sinchunta riqsinkichik? Warmakunaqa riqsinkuñachu hichurchapa sinchunnintapas. Yaqa chay hinamiki wak Chileqa rikaw. Largollay largo, yaqa bufanda hina, chay riqsinki. Chay bufanda hinamiki chay Chileqa. Kay Tacnamanta qallaykuspa tukun, karullay karu ukupi, waska hinallamiki. Mientras kay Perumi susiqa riki costa Andes y selva chayna rikaw. Mientras Chileñataqmiki costalla y Andesta qispichaykuchkan chayllapi tukun. Chay Andestaqa partichkan riki kay más bien kay qallariyninpiqa Bolivia, Bolivia miki kachkan riki Andes lawpi. Y chaynallataq Boliviata pasarunki hinaptinqa kachkan riki wak Argentina nisqanña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces Argentina chay alto urqumanta rakichkan riki. Entonces un pedazo de Cordillera de los Andes y más costallamiki. Chaynapimiki kay suytu wawqillaykuna Chile. Bien, chay pachakuyu pasakurun, paqarinkuna más ampliachkasunchik kay pachakuyumanta. Aunque nichkanku Punta Arenas, Puerto Williams, chaykunapiqa tumpata manchakacharisqaku, tumpata lamar quchapas lapukachakusqaraqsi, chaynata ninku. Mar rimari wawqillaykuna pallaykuna, mar rimari kay programa, maranguita, mamallay, maranguitamanta una unayña mana ñawinchachkarqanichu, porque puntakunataq siempre iskapachkaqku chay maranguitamanta musuchakuna, sipaschakuna, ima chay maranguita. Maranguitamiki cárcel wawqillaykuna, pero mana cárcel sutinchu rikaw. Pero chaypi warmakuna kayna ima delito ruwaq warmakuna chaypi wichqanku wawqillaykuna pallaykuna. Es una especie de cárcel juvenil, chaypiqa todo warmakunalla hasta 18 años watankamalla. Chayta masyarunqa cumpliykuchkanqa hinaptin ahí mismo apachkankuña, sichum kanqa nishu huchan kaptinqa carcelman. Carcelman riki mayqin carcelmanpas. Ahí mismo qarquramunkuña hinaspa ya carcelman apay chay chiqap carcelman. Maranguitamanqa apanku riki warmakunata chay mana allin portakuqkunata, son pandilleros, ima huchatapas ruwachkanku. Kunanqa riki adolescentes 14, 15, 16, 17 años niyuqkuna ya son sicarios, asesinos. Wakin warmakunaqa son pandilleros. Entonces chaykunata apaykunku chayman riki drogadokunata, warmakuna chay droga rantinankup suwachakuypi rikaw, y chaykunata apaykunku chay maranguitaman. Chay maranguitapi riki venezolanokunapas wichqarayachkan, pero warmakunaya, manaya machupayakunachu, mana musukunachu, sipaskuna, sino son adolescentes, pues adolescentes. Chay chay suqta escaparunku wawqillaykuna paykuna waskawan. Incluso chay alton kachkan nakwan alambrekunawan, chay alambre púa nisqankunawan churasqa. Chaytapas mana manchakunkuchu chay ukunkunata mañay kay warmakuna kanku chay waskan watanakuruspa wawqillaykuna pallaykuna iskapasqaku. Imamantataq chay waskata ruwarunku chay ukupi rantikunku? Mana. Pachankutas wawqillaykuna pallaykuna llikiparusqaku hinaspanku chayta riki lliw tullkurunku, qhiswarunku y qhiswaruspanku riki wawqillaykuna pallaykuna waskata ruwarusqaku chay qhiswasqawan. Hinaptin como qhiswasqawan waskata ruwarunku, hinaptin riki wawqillaykuna pallaykuna chay waska servikusqa chay ayqinankupaq riki aw. Ah, maqta warmakuna abeloso riki aw, huknin huknin polota, huknin huknin pantalonta chay llikiparunku hinaspa chay qhiswaparuraku riki aw. Warmakuna riki aw, chaymi nin riki director del Programa Nacional de Centros Juveniles PRONACE Francisco Naquira payriki kachkan llakisqa imaynanpi kay suqta warmakuna ayqirusqanrayku. Una unayña mana warmakuna ayqichkarqakuchu chayta nisunchik claro y clarito. Unayñam kay pasakuchkarqa. Pero kunan chaqaya ayqirunku riki aw. Puntataq cada ratom ayqichkaqku hinatinmiki chaypi vecinokunapas manchasqallaña kara chay ayqispam wasiykuman yaykuramun, suwawanku, kaynawanku, asaltawanku nispakuna riki aw. Kunanpas chayna rimay qallakuykunqapas. Chay nichkanku riki wawqillaykuna Centros de Diagnóstico Rehabilitación de Lima, conocidos como Maranguita, chaypi kachkan riki kay fallakuna riki mana chaypi chay cuidaqkuna, guardiakuna mana sumaqtachu qhawaykullachkan chaynapi chay ayqimuchkanku chay Maranguitamanta wawqillaykuna panichallaykuna. Seguramente, ima horatataq chay ayqiramuraku? Más o menos 4:30 de la mañana. Miski puñuy horachami chayqa 4:30 de la mañana. Anki chakra runapaqa chay horaqa riki ñam hatarina horaña, ña hawaman lluqsimuq silvakachanaña, chakraman rinaña, tutapanañam chay horaqa riki, chay horataqa panichanchikkunapas ña miki 12ta riki yanuchkanku, dice uno alli allin papayuqta llapa puspuyuq kunan puspupas añawa papa llullu llullu papachayuq llukulluyuq llullu chuqlluchayuq añawa. Entonces chay hora yanukunaña, entonces Maranguitapiqa chay miski miski puñuchkanku chay muyuriqkunapi ayqirunku riki wawqillaykuna panillaykuna. Entonces chaypi ninku chaqa telakunata tarirunku pachamanta rurasqata, chaymanta riki waskata ruwarusqaku, chay waskawan ayqisqaku nin wawqichallaykuna pallaykuna. Chaymanta yachananchikpaq haykataq kachkan warmakuna chay Maranguitapi wawqillaykuna o Centro Juvenil de Diagnóstico o de Rehabilitación Lima nisqanpi, chayna sutin rikaw, Centro Juvenil de Diagnóstico y Rehabilitación, famoso Maranguita. Chaypis kachkan 560 jovenchakuna, wawqillaykuna, musuchakuna, warmakuna. 560, achka sumika wawqillaykuna pallaykuna, claro, pues tantos pandilleros. Juntay juntay chaykuchkan, chayna sus yachan wawqillaykuna pallaykuna chay Maranguitapi. Hasta chayansi 700, 800 kama. Chaynakamas chayan, chaypi a veces juntarachinku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kay 2024 pi ninriki hasta 1862 internos chayna chay centrokunapi kachkan, centros juveniles nisqanpi. Bien, chaykunatas yacharinchik, así que warmakuna mana allin portakuqkuna chayman apachisqa riki. Chaynata riki kay Boluarte, mamallay mama Boluarte mana allinta portakuchka yachasqanchik hina kay CGTP qayna punchaw movilizacionta ruwaykullasqa. Qayna punchawqa movilizacionta ruwarqa mana parotachu, chayta qhawarinanchik. Qayna punchaw movilización nisqanta rurasqaku Limapi, hinaspan callen callen puriykullasqaku, incluso haywarimuwanchik riki kay callenkunatam puririrqaniku marchawan nispa, qayna punchaw marcharqaku. Kay Huamangapipas igual marcharqa kay Frente Defensa, kay Huamangapi Frente Defensa, Limapiñataq CGTP. Central General de Trabajadores del Perú, nin chay CGTP, rikaw? Ah, no, Confederación, mana Centralchu. Confederación General de Trabajadores del Perú. Sutintapas tikrachkaniña. Tayta Jerónimo López payriki umallichkan, pay nichkan. Parutam ruwaykusunchik nispa qayna punchaw rimarqaku. Parutam ruwaykusunchik kay 15 de junio, juniopaqraq, mana mayupaqchu, ah, chaykamaqa faltakunraq, entonces chaykamaqa kay paro ruwaqkunaqa lliw rantirachikunqaku, van Boluarte mochilapi quykunqa medio millón, un millón de soles para Boluarte, pues chayllapim qullqita gastachkan. Qullqita hurquykamunqa taqimanta, chayta mochilaykunqa, ya. Pikuna dirigente chayta danle dirigentes cada uno medio milloncito. Upallakurunqaku, porque chay pasakurun achkawanña, pasarunmi transportistakunawan, pasarunmi chay nakunawan, chay reservistakunawan. Mana kay reservista ullantistakuna, sino huk reservistakunawan, porque reservistakunaqa achka clase, ¿no? Chaykunawan, entonces, sí que manan kay unay anunciasqapiqa miskinchu, pero ña nichkanña Confederación qayachkan kay 15 de juniopaq qayna punchaw chayna niykurunku, hinaspa mañachkanku riki mama Boluarte renunciachun, hinaspa aymisun qayachun chay eleccionesman 2026 kamaqa manam chayta munanchikchu nichkanku wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa nichkan CGTPqa manam ñuqaykuqa dejasaqkuchu, munanki mana munanki parotan ruwasaqku kay junio killapaq nichkanku, entonces chaypaqsi riki ña qaynakuchkankuña casi a nivel nacional Punopipis nichkankuña, ñuqaykupas chay fechapaq convocachkanku, hinaptinqa listollañam kachkaniku participanaykupaq nispa qayna punchaw qawachkarqanchik, porque paykunaqa hayninpa riki chay policiakuna llumpay suwa suwa policiakunata hapirusqankurayku musyarachikusqankurayku riki paykunapas parota ruwarqaku, paro paykuna huk punchawchallapi kunan decidiykun paqarintin parustin ya inmediato ratuchalla paykuna parunku. Ya yachankuña wawqillaykuna paykuna imaynaykani paroyta, paykuna más formal kakuchkanku. Posiblemente toma de Limakunata ruway chay punchawpa imaynaya kanpas. Chaynata rimarin riki kay secretario general de CGTP wawqillaykuna pallaykuna, incluso kay hayninpa punchaw riki, hayninpa punchaw muyuriykurqaku Plaza 2 de Mayo, Avenida Centro Lima, chaynataq riki Palacio Gobierno chayman chayta munarqaku, pero mana atirqakuchu. Congreso, Congresomanpas atipakurqaku, pero mana riki, solamente Jirón Azángaro Junín chay cercankuna, o sea chay Grau ninku riki, chay Grau pasar waklawkunallapi muyukachasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaypas sasataq kachkan, ña mana primera vezchu kayqa, ña pasakurunña Interbanwan, ña pasakurunña nawan Reniecwan, chaymanta imawanmi pasakurun, a ver chay puntata, imawan qunqarunchik, ha sido Interbank, claro, Interbank mastaqa, claro, primero es Interbank. Wawqillaykunapa kay hacker nisqankunam instituciones públicas nisqankunata secuestrachkanku. Kay hackerkunaqa diferente kanku, mana kay nacho kay tupanchu kay delincuentenchikkunawanqa. Kay Piurapi kay Servicio de Administración Tributaria de Piura nisqantas wawqillaykuna chay hackerkuna wichqarun, pero kay sistemankutaya, sistemankuta, manaya chay oficinatachu, mana chay oficina físicata, sino oficina virtual nisqantaya. O sea, chay controlan manachu sistema kan, chay hawanku, revisanku, pagatikipis chaypi pagarunña nispa churanku, anchay sistemataya wichqarapusqaku. Kay Piurapi wawqillaykuna paykuna chay SAT nisqanta kay Ayacucho wichqarunman. Hinaptin wawqi mañan 1 millón de solista pagawaychik, hinaptinmi kichapusaykichik, mana chayqa manam kichasaqkuchu, wichqarusaqkum paqwaychata, hinaptin imaynata atini, claro, pues ahí está todo, pues wawqillaykuna paykuna. Chaypi kachkan llapachallan chay contribuyentes, chay autoavalo pagaqkuna, mana chayllachu yachasqanchikna chay SATninta chay debikuqkuna pagakun rikaw, imamantapas debikurunku, por ejemplo, chofer riki, quizá mana allintapas riki aparun carrochanchik, multa, ya vaya a pagar SAT, chay mandaykun rikaw. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, chay información nisqan wichqarayakuchkan riki, mana cobrayta atinkuchu. Pasanki Piurapi, piurano kaspaykiqa pagachaykuyta munachkani auto avalúo, no, no hay sistema, señor. Chay debikuq rikaw, chay carronmanta multachikuq riki chukaruspanchu ima situación kachkan rikaw. Aw, multata paganan SATman aw, carroyuqkuna. Pasanqa Ama carron problemapi kananpaq. Quiero pagar, señor, mi deudita. No hay sistema, pues taytaku. No hay sistema. 1 millón de solista pagay nichkanmi. Amallay, mama, chay pasakuchkan kay hackerninchikkunaqa, oh, maqtacha, maqtacha. Chay Interbantapas allinta allinta waqaykachirqa, oh. Pero chaypiqa suwarurqa chay datos nisqallanta mana wichqarapurqachu. Chaymanta Reniec, Reniecmantapas suwarunku chay datos nisqallanta mana wichqarunkuchu. Pero kunanqa wichqarunkuyá. O sea, chay sistemanta wichqarapunku, chaynata nisunchik, han secuestrado página virtual del gobierno peruano, nichkanman. Claro, no es gobierno peruano, sino es SAT, pues, ¿verdad? Más riqsisqa riki como SAT, Servicio de Administración Tributaria de Piura. Chay pasakurun qayna punchaw, año nuevo kanankukama, año nuevo kanankukama, Día del Trabajador, festejanankukama, chay pasarusqa wawqillaykuna pallaykuna. Y ña kachkan publicasqaña kay Dark Web Informe nisqanpi, chay es Dark Web, chay internet wawqillaykuna chay hackerkunapa página. Chay paykuna publicanku, parlanakunku, huk punchawchus ñuqapas yaykuchayku, munapayachkan chaymi yayku. Yachanaypaq mana hackeanaypaqchu, no, no queremos hackear, no queremos ser malas personas. Hay pues todo tipo de hacker, ¿no? Bueno, otro día hablamos de los hackers, ya. Aunque ñam yachachirqaykichikña, pero ima yachananchikmi kunanqa con internet las cosas yachananchikmi, hackerqa celularnikimanpas yaykurun mana musyasqallaykita. Hasta computadoraykitapas leekun mana musyasqallaykita. Chay hackerkunaqa chay WhatsAppnikitapas leekunku paykunaqa mana musyasqallaykita, esos son hackers pues. Chay wawqillaykuna pallaykuna chaysi Policía Nacional FBI hinaspa chay FBI chay investigachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chay malware nisqanchik, malware sutin chay kay página secuestraqkuna rika. Es un virus, pues, malware. Entonces, chayta ichallapas policiakuna hayparuspanku paskarullanman nispa. Pagananpuni chusmi, pagananpuni, ya fuiste, ya SAT, pero 1 millón de soles, mamallay, mama. Chay qullqiqa hayka hayka pagotaq wawqillaykuna pallaykuna. No es un dineral, pues, 1 millón de soles. Chaynam pasakuchkan, gobiernota hackearunmankuqa, congresota. Ay, ay, ay. Más rimari wawqillaykuna, pay más rimari kay programallanchikpi chayñataq riki, 1 de mayo, mamallay, mama. Ima ociosoñataq llapa runaqa ña qayna punchaw feriado por Día del Trabajador. Kunan punchaw feriado recuperado. Lunes punchaw feriado. Chachallaw, imañach kay runakunaqa. Qilla runakuna mana llamkay munanñachu, chayna nisunchik prácticamente ñuqanchikqa kaqaya feriadopipas llamkachkanchik. Claro, es un tipo de trabajo, es periodismo. Wawqillaykuna pallaykuna. Wakinqariki chay periodismollawanpas kawsakunku, mira. Bueno, entonces, principalmente institución kaqkunapaq, pero mana kayqa kay feriado mayoqa, o sea, 5 de mayoqa mana lliwchapichu. Imaynanpi, porque kay Santa Cruz fiesta miki, anchay kachkan riki wak napi, wak Punupi wawqillaykuna pallaykuna, wak Punupi chayqa kanqa, incluso kaqay kachkanraq nampas documentopas, ima nichkanchik kay documento, mana kay Ayacuchopiqa, mana Ayacuchopiqa, yanqañataqa Ayacuchopi samakuyta munachkaq chayta. Puno 7 de abril, 7 de abril taraq lluqsimusqa, 2025. Ahí está 7 de abril, gobernador regional de Puno, ahí está, documentadamente, ima nichkan horachampi, que mediante, faltan un documento, faltan, considerandollanmi, sobre declaración día no laborable recuperable el día 5 de mayo 2020. Acá, acá, el distrito de Huancané con celebrar festividad de Santísima Cruz del 3 de mayo de Huancané, ¿ya ves? 3 de paqarinmi chay Santa Cruz, ¿no? Y paykunariki hasta lunes tapas samakunqakuraq kay Punupi wawqillaykuna pallaykuna. Puneñokuna llumpay ususu kachkanku, pero también son buen luchadores, Bueno, pampachaykullasun ya, porque ñuqanchikpas kay 9 de diciembre ta feriado rurachakunchikmi, son feriados locales, wawqillaykuna pallaykuna, así que ama piensaychikchu de que es feriado nacional, no, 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 no es feriado nacional, solamente es feriado local. Wakpi riki chay mamacha ima ninkum chayta riki festejanqaku. Hinaspa chay festejaspanku ya kay feriado rurakuykunku riki, es un feriado. Pero mucho feriado, wawqichakuna, mucho feriado. Mallay mama. Chayna pasakuchkan riki llaqtanchik imata, a ver, algo pasado. Bueno, chaymanta allichakusunchik. A ver, chayñataq riki chaynallataq kachkantaq riki Cajamarca, mamallay mama. Cajamarcapiñataq extorsionadorkuna mañachkanku riki trabajaqkunata chay paguchata riki, paguchata. Extorsionachkanku a los trabajadores del centro de salud. Chay cupotam paganaykichik, mana pagankichik hinaspaqa manam trabajankichik, mamallay mama. Wak Cajamarca law norte lawpi kaynakunaña kachkan, chaysi wawqillakuna pallakuna mañachkanku riki, ronderokuna auxilio, señores ronderos extorsionawachkanku. Está peligroso Cajamarca. Kay Ayacuchopiqa manam kaykunaman chayachkanchikrachu, ojalá ama chayallaswanchu. Kay gobierno huchanpi, kay policía militar paykuna huchanpi tukuy kay ayna sufrichkanchik kay extorsionkunata riki wawqillakuna pay llaqtanchikkunapi. Kay violencia nisqan a nivel nacional mirakuchkan Ayacuchopipas kay Semana Santapaq wañuy karurqa, manachu yachankuchu, wañuy karurqamiki. Y kunanqa kay huklawkunapi hinallaraq kayna sasachakuykuna kachkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Qullqichata quwayku, vidaykichikmi valenqa, yanqañataq wañu ima ruwaqchik supa aparuwaqchik nispansi riki wawqillaykuna pallaykuna nispansi chaypi chay extorsionadorkuna riki nichkanku. Entonces trabajadorkuna riki manchakuchkanku imaynama kaynaqa llamkaq risun y centro de salud todavía wawqillaykuna pallaykuna. Y centro chaymanqa riki munaymana rinan llamkaqkuna riki mana chayqa imaynata atendenqaku unquqpas kachkan tukuy rikchaq unquqkuna chay atendinamik wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa chay bandas criminales kay centro de saludkunawan profesionalkunawanña chukachkanku, profesorkunawanpas norte lawpiqa ña qawanchikña Ancash Cajamarca chaykunapi igual profesorkunatapas pagay pagay nispa mana pagay munaqtaqa wañuchispankuraq. Entonces norte lawkunapi chay mirakuchkan a pesar que ya ronderokuna kan igual Cajamarcapiqa ronderokuna sumaq organizasqa pero igual kaynakuna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna amenazas y extorsiones del centro de salud de Tullpuna. Y paykuna mañakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna apoyota. Porque ninriki cada trabajador tiene que pagar cupo, sapa trabajador, mana centro de salud, sino trabajadorkuna. Sapa trabajador si paganan chay cupo nisqanta. Manachum paganki imas pasakunqa nichkanmi. Kanqa fusilamiento. Mamallay mama. Cada trabajador tiene kaynachata dejaykunku chay chay letrerochata. Cada trabajador tiene que pagar un cupo o serán fusilados nisparaq. Hinaptinqa imaynatañataq a ver kaynakuna kaptinqa wawqillaykuna nada gobierno no hace nada total. Si gobierno partemanta a través de sus policías militares, quizás policiakuna militarkuna chay extorsionakuna kachkan kay Cajamarcapiqa, quién sabe. Papelchata chayna niqta dejaykun chay punkupi laqarunku riki, tienen que trabajar, tienen que pagar cada trabajador, si no fusilados. Van a ser fusilados. Chaynakunaman chayachkanku chaysi mama doctora Jessica Nimbona, directora del Centro de Salud de ima Centro de Salud mi kasqa, bueno, Centro de Salud de Cajamarca, chaynata nisunchik. Rimarin hinaspa ña denunciakurunña deben crimen, señor, deben que policía auxilio, extorsionallawachkanku, wañuchiyta munawachkanku. Hasta ahora no hay solución, wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkan riki instalapuwayku cámara de vigilanciata kay centro de saludpi piyaykuq pilluqsiq qhawananchikpaq qhawaychik chayta riqsiychik chay delincuentekunata nispa nichkanku. Eso no creo que sea solución, aunque policiakuna chayta instalaronqa, no. Serenazgo pueda, serenazgo aymis kallpan, pero chay rinankamaqa ya un muerto, dos muertos ya chay cercanpi muyukachanmanku. Tiene que haber solución, wawqillaykuna, pallaykuna, alguna manera, pero depende de las autoridades locales, pues, ¿no? Autoridadkuna ninqa yanapasaykikum allinmi kaynata waknata ruwasunchik, solución kanqa, si no, Dipincrita nisqanku video vigilanciata instalapuwayku. Municipalidad instalapuwayku, sí, está bien, municipio chayta ruwanman. A través de los serenazgos. Hinaspa chay rondas nisqankunata ruwachaykuychik. Nispa riki, claro, serenazgo muyukacharichun, purikacharichun chay cercankunapi. Quizás par de serenos, pues, por ahí, ¿no? Oran, oran, chay punto ninkuchu, chay punto ruwachunku, riki. Sería la solución, mana chayllachu, ña nichkarqanchikña. Señores ronderos, qamkunapas yanapawayku ya. Manaña kay centro saludninchik funcionanqachu hinaptinqa, doctorkuna manaña hamuyta munanqachu hinaptinqa, unquqkunatachik mana atendiyta atisunchu nispas mañakuchkanku las rondas campesinas, chay reforzamiento de seguridad de a través de las rondas campesinas nisqan ruwanankupaq. Chaysi chaypi riki chay huk miembro único del Centro Distrital de Rondas Campesinas y Urbanas, CUNAR, payriki nichkanña. Hapilla, hapirusaqkuqa chay ruraqkunata. Quizaya chayta rurachkankichikpas. Asikunaykichikpaq, burlakunaykichikpaq, eso se dice pues en misti lo chistoso, ¿eh? Quizás te estás haciendo el chistoso. Chay papelkunata laqachkankichik. Hapilla hapirusaykikuqa manam iskapankichikchu. Así que ama chaykunata ruraychikchu nispas wawqillaykuna pallaykuna. Ña kunarpi kaq miembro de las rondas campesinas rimarinña. Allin wawqillaykuna, allinmi ñuqamantaqa. Kayna autoridadkuna, aunque rondasmanta rimata, pero del municipio nada. De la policía nada, wawqillaykuna pallaykuna. Kawsakullankuraqchu imaynam icha chayna policiakuna chay ruwaqpas kachkan hinaspa chay upallallapas kakuchkanku, quién sabe. Ari chaykunapas kachkanmá. Chay wawqillaykuna es necesario, necesario kay Huamangapi ari ña frente defensa organizaykunña ña rikaw kay rondas urbanas nisqanta. Chakrakunapipas chaymi abigeato kanqa, imapas haykapas kanqa, chaykunapi manañam policiata. Policía hamuy, policía hamunankamaqa ya imapas haykapas pasakurunña, así que mejor llaqta organizakuykuspa pituchawan pipas pituchata tukaykunqa churr ya chaychallapaq. Churr niykunqa chaychallapaq riki wawqillaykuna panichallaykuna. Pawakacha huknin huknin ya suwakunataqa asaltantekunataqa chay cupo cobraqkunataqa ya alli allinta chaypi riki wananankama azutiykuna. Chayllapaqmi kachkan chay llapa mana allin runakunaqa. Mancharunqaku, wanarunqaku hinaspaqa manaña rinqakuñachu. Wakpiqa allintam wanachikunku, mejor huklawan pasakusun, huklawan pasachakunqaku. Kaqay kay sur lawmanta qariarunku a los 300 venezolanos, qariarunku ya 24 horas. Mana ripukunkichik ya, problemaykichikñam, hapirusaykiku después de 24 horas ya. Así que ripuchakuy, ripuchakunqaku rikaw. Chayna rurana wawqillaykuna pallaykuna kay asunto rikaw tumpa sasana kachkan. Llakiypaq, llakiypaq llaqtanchikkunapi total delincuencia, total chay mana allin ruray mirakurun yaqa imapas hinaña rikaw. Saluditos para todos los amigos trabajadores, vamos a aprovechar. Ari qayna punchaw karqa Día del Trabajador, saludaytaqa saludallarqaykichikma, pero kunanpas saludachaykusaykichik rika María Rupay, fiel oyente desde Puntamanta Pacha. Ahí está, también tenemos a Belmo Ventura, nuestro amigo de Jochapampa, a Xiao Yang, siempre uyarin kay programanchikta y chay seguimiento nisqanta ruran publicasqanchikkunata. Ahí tenemos a los amigos Héctor Teodosio Amanyaya, ahí está Teodosio también. Javier Tineo, es político, wawichallanchik. Tineo, gracias. Kay programanchik uyasqaykichikmanta. Feliz Día del Trabajador qamkunapaq. Masanti Renz, Flora Espinosa, Flora Espinosa igual, ¿no? Pay siempre seguimientota ruwan kay programanchikta ima publicasqanchiktapas siempre, siempre. Qamkunapaq riki, también Samuel Arango, nuestro amiguito Samuel Arango, feliz día del trabajador, wawqichalay. Kachkanki Vinchos llaqtanchikpi. También saluditos para nuestros ex compañeros de trabajo de la Municipalidad Provincial Huamanga y de la Municipalidad Distrital de Vinchos, a los diferentes amigos. Bueno, pues feliz Día del Trabajador. A ver, pikunata, Fernando Huamán, saluditos también. Saluditos para mi amigo Fermín Tranca y su esposa y todos los amigos de Tranca. 8 de diciembre. Qamkunapaq rimakuylla. A ver, pikunatataq qunqachkanchik. Cantidad de oyentes. Wawqillaykuna, panallaykuna kakuchkankichik rikaw. Kay programa uyariqkuna. A ver, qillqachakumullaychikyá chayna sutikichikta rimamunallaypaqpas. Manañam uyarinkuñachu Kulluchakapi kaqkuna, quizás wak internetnintakama uyarichkankichikpas, puntataqa riki señal yaykurqa, huknin radiontakama, kunan kay huknin radiowan manaña yaykunñachu señal, pero kay Huamanga muyuriqpi kaqkunata llapallaykichikta llapallaykichikta wawqillaykuna pallaykuna, feliz día del trabajo. Qayna punchaw karqa, pero kunan ya sumaqta qayna punchawqa lliw festejaypi karqankichik. Ahí está también saluditos para Fredicito Curi, Florcita, Florcita, para Javier Solar. ¿Qué será de Javier Solar? Ese amiguito, caray. Yo, pues, amigo mío, ñuqapaqqa, hermano. Aquí no tenemos enemigos, todos son amigos, hasta los amigos de los amigos son también mis amigos. Pipas enemigo hapiwaqniqa, eso no, para mí es mi amigo también, aunque kikinpaq enemigompas kani. Así que no tenemos, aquí no acostumbra. Roberto Ventura, ¿qué tal? Ahí estará mi porromo. Feliz Día del Trabajador para Armando Villanueva, para todos los amigos, para José Nica. Saluditos también, saluditos para María Rupaya, nirqaniña, para Floriano, igual saluditos, estamos aprovechando. También para Denis, para Denis, nuestro amigo dueño de la radio Agricultura, pay permitiykuwanchik kay wayra wasinta chaynintaña lluqsimuchkanchik rika, huknin punta radionchikqa riki millarwallawanchikmi, millarwallawanchik, chaymi unay lluqsinchikñachu, pero kunan lluqsiykamunchik. Mana chay huknin programanchik lluqsimunchu porque chay ley APSE nisqanmi wañurachin chay programa, justo lluqsichaykamunanpaq kachkaptin chay ley APSE riki publicaramunku, chaypimi yachasqanchik hina rika parte política nisqanmanta kay gobierno contrankunapi siempre rimaq kanchik, hinaptin riki imaynamá chaykuna rimaytaqa manaña atisunñachuqa. Entonces kay leykuna mientras, a ver, vamos a ver con el equipo técnico, paykunapas estudiachkanku, analizachkanku, porque ña lluqsinanña kachkaptin chay ley APSE nisqanta riki kay Congreso aprobaron hinaptinmi chay huknin programanchik samaron. Saludos también para Odilon Auja Puclla Ramírez, que será de mi amigo Odilon, que se encuentra en Casacancha, Unión Casacancha, no es Casacancha, Arizona, por si acaso, no, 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 no es Washington, es Casacancha, Huancavelica, Santo Tomás de Pata. San Tomás Patamanta, uyarimun wawqillanchik, rimachkan riki. José Noa, también para mi amigo Chumbes, para mi amigo Chumbes, ¿qué será de amigo Chumbes? Enriquito está en Huancavelica, pues, karullay karu, Lircay lawpiraq llamkakullan. Saludo también para su papito que está en Concepción Cangallo, para Chavito, saludo también para Raúl Alvarado, para, a ver, ¿para quién más? Amador Cárdenas Beltrán Oreja, qamkunapaqpas igual. Saluditos también para Moisés Conde, Ángela Gutiérrez, Rosa Mejía, ¿qué será de mi amiga Rosa Mejía? Para Sonalí, para Rudy, para Lisana, mayqin Lisanayqa kumpas, para Melitón Quispe, Saluditos, saluditos, saluditos para todos los amigos por Día del Trabajador, Día del Trabajador que para Rolly a Palomino. Saluditos también para José Nica ñaninchikña paytaqa. Pero doble saludo, pues, ¿no? Raúl Alvarado, Flores Espinosa, igual. Continuamos saludando, repitispaps, repitispaps, Yosiner, a María Rupay, Flores Espinosa, Roy Conde, y también saludando a todos los amigos para Cecilia Antay. Continuamos con los saludos. Ya, ya, pachaykichikpaq, mana sutin, sutin, wakiniykichikta riki, mana qillqakamuptikichik, mana qayakamuptikichik. Para Paulita, Paulita también, saluditos. Ay, también siempre con este programa, pues, ¿no? A Reina Espinosa, Reina qunqaykuchkasqanchik, también saludos para Reina Espinosa, para Félix Flores, para Esperanza Casavilca, familia Casavilca. Saluditos también para nuestros amigos, a ver, aquí dice para Xian, Xian siempre que programanchikta qatipan, Brian Cuba, para la familia Cuba, también para los amigos diferentes lugares, a ver kay maykunamantataq uyarimuchkankichik programanchik para José Luis Quispe, para, a ver, qillqakamuchik al WhatsApp 966 910 910. Saludos, pasaron ya, Robert Palomino, saludos para todos por feliz día del trabajador. Mi trabajador, chakra uruchiq trabajador, chofer, transportista, taxista, mototaxista, para los amigos de empresa de transporte. Ya, apodonta rimaruni mejor, ya no vamos a decir nada, ya. Solamente a Unión Vinchos, para los amigos de Unión Vinchos, está igual, saluditos. Mandan sutin sutin, simplemente a todos los amigos de Unión Vinchos quedan saludados, ¿ya? Tienen su chapita, pues no tienen su nombrecito, ya muy pronto estaremos hablando por su nombre. Apodo se han llevado su apodo. Continuamos a ver, saludos, saludos, saludos. Bueno, chaykama wawqillaykuna horam pasarusqa mamallay mama ñuqallayqa saludopitaq takyakuruni. Ripuchakullani, pasakullaniña. A ver si alguien escribió, a ver, vamos a ir. A veces huk pasaruntaqma qillqakamuptikichik. Saludollapiña kachkanchik. Para Denis Choque, así, saludos para Denis. Bien, ahora sí, nos vamos, nos vamos hasta el día de mañana.